Sebelum melanjutkan menonton video ini, jangan lupa menekan tombol subscribe dan tombol loncengnya. Subscribe itu gratis. Pisang goreng, dan yang unboxing ternyata beliau. Bapak Kinen. Dan lokasinya sekarang lagi di dapur. Wow. Guys, ketemu lagi siang hari ini kita akan hidangkan dengan pisang goreng yang paling enak di Kota Makassar. Kalau kan di Kota Makassar ini namanya pisang goreng. Gue nggak tahu kalau di tempat lo namanya apa. Oke, masing-masing silakan komentar sesuai dengan nama di daerah masing-masing. Oke, kali ini saya akan memberikan tips gimana caranya menghangatkan tubuh di kala musim hujan yang akan datang ya. Yang pertama, Hujan Pak, hujan. Oh, udah hujan. Oke, yang pertama kita siapkan dulu pisang gorengnya yang hangat-hangat ya. Dan yang paling menarik dan yang paling penting ketika kita memakan pisang goreng itu sederhana teman-teman. Harus ada cobek-cobek ya. Kalau di kota Sinjai namanya cobek-cobek anak daerahnya Sinjai ya. Wow. Kalau di kota Makassar beda lagi guys ya. Oke. Caranya sangat sederhana Bapak Ibu ya. Untuk konsumsi pisang goreng sangat sederhana. Pertama, Anda ambil pakai tangan kanan, oke. Karena ini masih hangat, tentunya kita tutup sedikit-sedikit ya. Oke. Nggak boleh tiup loh dalam agama. Setelah itu, oke, kita celup. Setelah itu, nggak usah diputar ya, langsung saja pelan. Oke. Mantap pisang gorengnya.